Sinoća slavivme polnokna sveta liturgija, so pohvalni i radosne pesni i antifoni, so posebni čitanja i molitvi koji prilegaat v ova vreme, go proslavivme Božik. Se ispolni proročstvo koje prorokovaće prorok od Izaija, koga reče, eve devica ke začne i ke rodi sin, i ke se nareče Isus, Emanuel, so nas je Bog. Vo ove denovi, site nije sme glasnici, pastiri, mudreci, site go navestuvame Hristovi od rodenden. Božik kako praznik na mirot, radosta i ljubovta, posakovam na sekoj čovjek i site nije da je navestuvame kaj što ima nepravda, da nosime pravda, kaj što ima nemir, da nosime mir, kaj što ima žalost, da nosime radost, kaj što ima nesloga, sloga, kaj što ima navreda, da nosime oprostuvanje, kaj što ima nevistina, da nosime vistina, kaj što ima somnevanje, da nosime vera, kaj što ima očajuvanje, da nosime radost i nadež, kaj što ima temnina, da bideme tamo svetlo, kaj što ima omraza, so našite dela tamo da nosime ljubov. Site da bideme povrzani vo molitva, vo koja centralno to mesto na Božik mu pripada na Isus Hristos, a ne nam. Bidejki Božik bez Isus je samo prazen, običen, neispolnet praznik. Na site što Božik go slavac pored gregorijanski kalendar im posakovam pred nadse zdravje, mir, radost, ljubov. Srekni i blagosloveni božikni i novogodišnji praznici, Hristos se rodi.